gyffro y cylch gwartheg. Yna llunos Ford gyda fi o hyd yn gwylio dosbarthiadau'r Trinwyr Ifanc. I ni'n gwybod eisoes pwy sydd wedi mynd â hi yn yr adran o dan 1 ar 15. Y Trinwyr a'r tywyswyr dros 1 ar 15 sydd dan i fan hyn nawr. A Melissa Roberts sy'n beirniadu, a mae hwn y ddosbarth cystadleuol dros ben llunos. Maen nhw i gyd wedi gwneud jobyn arbennig. Ie, fydd hein wedi bod yn dangos trwy'r wsos fyd. Bydd nhw'n gwybod da o un pen i'r llall. A maen nhw, ti'n gweld yr gystadleuaeth yn gry iawn. Dwi'n siŵr fod rhan fwy o'r tywysogwyr wedi bod yn gwneud am flynyddoedd erbyn hyn. A fydd nhw moyn yr garden goch yma yn y sioe fawr. Pa un wyt ti'n meddwl sydd wedi wneud y jobyn orau felly allan o'r Trinwyr a'r tywyswyr mae gyd? Mae rhai fi ddeud yr un yn canol fi'n meddwl sy'n mynd i gael i. Mae wedi gwneud job uffernol o dda yn cadw'r fuwch yn llonydd. Ac os oedd hi'n cambahafio, oedd hi'n cael hi'n syth nôl lle oedd hi moyn, oedd hi mewn reolaeth yr adeg i gyd. Llyw ti'n mynd am angharad sydd yn tywys y Soler angharad yn Ogledd Cymru? Os ffefryn ydych chi? Wel, ti'n be, mi oedd angharad yn dal yn llygad i hefyd yn y ffordd oedd hi'n arwen ac yn mor frwdfrydig am yr hyn oedd hi'n gwneud. Ti'n bod, ni'n gweld i fyna nawr osgor corff, y ffordd mae jyst yn arwen ac yn dangos. Pwy sy'n mynd i ble? Dyna'r cwestiwn. Dwi'n meddwl mae Cara sydd wedi dod i'r safle cyntaf. Cara o Zela Newydd. Ond y peth bwysig o weithiau, weithiau mae'r beirniad yn rhoi bach o tric fewn. Maen nhw'n symud chi lawr i weld os ydych chi'n stopio dangos. A wedyn eithaf symud chi lan, fod nhw'n gwybod bod chi wedi... Ie, mae hwnna'n ddiddorol, achos dwi ddim ar ben nes bod y garden goch na wedi cael ei rhoi. Yn union, a weithiau maen nhw'n rhoi tric fel e fewn i weld os ydych chi'n mynd bach siomedig bod chi heb gael o, ac yn jyst yn colli yn y funud ola yna. Ond fel i ni'n gweld, maen nhw dal wrthi'n gweithio yn galed. Maen nhw'n dal wrthi'n cael dal sylw'r beirniad. Maen nhw dal yn brwydro am y garden goch na bob un ohonyn nhw. A maen nhw gyd mor brofiad. Cha'r gwaith gwych maen nhw'n gwneud yn dal y pen yn anuchel. Yn llwy'r reolaeth. Mae'r anifeiliaid yn gyffyrddus wedi setlo yn braf, ond dwi'n meddwl bod hi wedi gwneud ei phenderfyniad. Aros i ni felly i weld os fydd yna newid. A wedi mynd â hi felly. Ie, mae Cara Doggett o Zela Newydd. Wel, na chi stori i fynd garsio dau. Yn defe. Wedi dod yma i Lanelwedd a wedi gwneud jobyn ardderchog, llongorchiadau mowr iawn iddi. Llunos aros ti fyna nawr am eiliad os wneud i, achos mae enillydd yr un o dan 1 ar 15 yn mynd nawr benben. Mae Rhiannydd yn dod nôl i fynd yn erbyn Cara yn y benca'n pwriaeth, ond a'i fewn i gael sgwrs fach gyda Cara, i gael chydig bach o'i hanes i os yw hwnna'n iawn. Cara, I believe? Yeah? From New Zealand? Yes, he's from New Zealand. How long have you been over in Wales? Only this week, just for the show. What brought you over? Obviously the show, but, you know, what's the connection? Who have you got here in Wales? We're just here for the show, really. Been showing with Maple Jim Shorthorns for the last few weeks. What do you think of the Royal Welsh? It's really good. It was hot at the beginning of the week, but it's nice weather now. Have you got something similar in New Zealand? Not this hot, no. No. Do you have agri shows like this in New Zealand? Yes, but with COVID, they've been on a bit of a standstill, but hopefully they're coming back. And will you be back? Yes, planning on back in October. And what a story you've got to take back with you to New Zealand, that you've come here and you've won the Young Handlers over 16. Yes, thank you. Absolutely tremendous. Llongfarchiadau, congratulations. Thank you. Safe journey back. Thank you. And the third.